Ja gut, begib dich zur Sozialwohnung. Dafür, dass ich diesen Drogendeal umleg, krieg ich 5000 Dollar. Des loss ich mer eigeh. Aber ich mein, die Drogendealer kennen eh weg, gell? Dieses Gesindel. Jetzt seh ich grad, dass meine Weste schon e bissel angeschlagen is. Vielleicht komm ich noch vorbei, ha? An einem Waffengeschäft. Ja, wo wohnt der wieder? Am anderen Ende der Stadt, oder? Meistens so. Warte, Baby. Laterne fällt. In einem Hochhaus. Nicht da vorne, oder wie? Auf jeden Fall sind wir da. I'm outside the project. Where is he? Should be on the second floor. Keeps an eye on all his boys from up there. The guys you see are gonna be working for that scumbag in one way or another. Anyway, these projects all got the same layout, a staircase leading up on either side. Try to get off the ground floor before getting violent. Violent? Me? Yeah, you. Remember, you're doing a real service for the community by getting rid of this scumbag. Francis McReary is the community now? You're starting to sound like your friend Manny. Clarence. Onkel Clarence. Und ich darf gewalttätig sein. Ganz gut. Jetzt ist die Frage, wo ist die Treppe? Oh Gott, die sind überall. Ich glaub, wenn ich da rumballert, dann hab ich alle gegen mich. Tät ich meinen. Ah, da vorne. Sag mal, Freunde, darf ich da durchspazieren? Darf ich nicht. War ein Fehler. Ein mächtiger Fehler, scheiße. Ich bin jetzt schon in Not. Vorsicht, Burm. Keine Faxen. Er blutet, aber er liegt nicht. Jetzt liegt er. Ah, ich seh schon. Es ist Vorsicht geboten. Aber richtig. Pass auf. Die Kalaschnikow. Bleibt der da vorne? Wo ist der? Bleib passen. Ich bin schon e bissel angeschlagen, gell? War er das? Das war er nicht. Alter. Wer zur Hölle schießt da? So nebenbei kann ich ein Medikit vertragen, gell? Da ist er. In die Pfoten. Ja, nochmal. Or I will finish you off. Und Schweizer Käse draus gemacht. Turn off your TVs and come out here to help me deal with this crazy psychopath. Hallo Freunde. Wird der Vollstrecker. Immer mit der Ruhe. Die Sau kennt mer nicht aus. Gut, mal durchlonne. Mann, ich kann ich schon. Push me! Push me! Clarence ist tot. Was? Das war er schon. Jetzt hab ich allerdings die Polizei am Hals. Schon wieder, gell? Scheiße. Ja, wart einmal. Medikit. Jetzt muss ich grad noch davonkommen. Das, mein ich, kann ein Problem werden. Wo geht's denn runter? Bin schon wieder auf der Flucht. Allerdings, für 5000 kann man schon mal flüchten, gell? Wer denn das da? Die hab ich nicht umgebracht. Ach, da bin ich einfach immer schön. Wo ist die Polizei? I don't give a shit! Alter, lauf! Bevor die kommen. Und ab ins Taxi. I'm going to need this. Hey, das war die perfekte Flucht, schön. Hätt ich nicht gemeint. Die kommen von vorne. Scheiße. Na gut. Zwei Sterne. Die pack ich schon. Jetzt weg da. Ein Bayer auf der Flucht. Ah, da ist auch einer. Dieser Arsch. Jetzt hat's ihn allerdings zerlegt. Da sind die Nächsten. Da komm ich nie raus. Immer kurz vorm Radiusende taucht noch einer auf. Ja, du Arsch, geh weg jetzt. Sag mal. Was ist das, Supercop oder wie? Hab ich ihn abgehängt. Erst einmal. Jawohl. Die perfekte Sackgasse. Allerdings kann ich durch den Tunnel. Ja, wo geht denn da hin? Ah, da vor uns. Scheiße. Da komm ich nicht raus. Pass auf, da oben. Geh weg, du Penner. Jetzt hab ich allerdings freie Bahn. Hab ich nicht. Scheiße. Ja, darf das wahr sein? Zwei Sterne. Und dennoch so lästig. Jetzt aber. Und er is weggert. Und ich bin um 5000 reicher. You don't have to worry about Clarence anymore. You did a good thing, Niko. That boy was mean. He had a tongue on him, too. Always talking his way out of court, willing to compromise anyone to get out of trouble. Thank God for real justice. Jetzt gibt's allerdings bei Francis noch was zum Tun. Aber zur Abwechslung werd ich mal zu Train fahren. Der sollte nämlich irgendwo da ums Eck sein. Also mal, dieser Gegenverkehr. Der Train. Ja, wo wohnt denn der? Im Plattenbau. I'll give up when the Swingers win the World Series. Die Platte von Liberty City. Ah, da is er. Aber uncool, oder? Als Gangster in der Platte zu wohnen. Zum Schämen. Oh, it's you. You alone? Yeah, how you doing? Fucking great. What you think? Yeah, it's hard living with the past, huh? Yeah, especially when the president's turned into an asshole. Fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more. It's like I'm tainted. What do you mean? Playboy don't wanna hang no more. He pays for you to come over instead. My girlfriend, the love of my fucking life. Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent. Now she won't answer the phone. Man, I gave her everything when I was inside. Cars, houses, apartments, bank accounts, everything. I heard she hanging with Javon now. Who? Some punk who fucking talked. Swears he wasn't involved in me going down, but I knew. I knew his ass was lying. Now motherfucker's fucking my girl? For real? Shit is fucked up, man. Sometimes I just wanna end this shit. Just bam. But I ain't there yet. Not quite. Listen, why don't you go talk to her? Ain't shit to say. Then I'll go speak to both of them. I'll ask for your money back, and if they don't agree, I'll make them. Where did they hang out? At some arcade in Chinatown. Look, man, don't bother. No, I'll bother. I'm getting paid. And besides, you remind me of me. Uh-huh. Ah, ich seh schon. Die kommen mir vor wie so ein Psychologe. Zur Spielhalle in Chinatown. Na, schauen wir mal. Vielleicht kann ich ein bissel was bewirken, ha? Mehr oder weniger. Keine Panik, Buben. Bin grad das fliegende Taxi. Ja, du Depp. Und das war der Hydrant, oh Gott. Ah, ich seh schon. Schrott, oder? Aber richtig. Ja, der is auch nicht besser. Pass auf. Nehmen wir den da hinten. Wobei, nehmen wir den da. Der muss ja zum Anzug passen. Hey. Ja, fahrt mal gleich den ersten Kratzer rein. Ab nach Chinatown. Vorsicht, Buben, Rennfahrer unterwegs. parkt mitte auf der Kreuzung. Na so mal. Das PS-Monster. Ah, da schau her, der Broadway. Was haben wir im Kino? Dragon Brain. Ein Blockbuster. Das ist ein Kino, oder wie? Ach so, die Börse. Na gut. Ja, wart einmal. Wir kommen da vorne noch an einem Waffengeschäft vorbei. Das ist ganz gut. Da hol ich mir noch ein bisschen Munition und eine Westen. Pass auf, da ist der Hamperer. Hoppala. Und da ist der Waffenbunker. Der meine ich. Hello? Don't want any trouble, okay? Hello, my friend. Bei Westen. Und für meine Schrotflinte. Die nemm ich ja des Öfteren her. Weg das. Jetzt sind wir wieder im Geschäft. See you later. Chinatown. Und in Chinatown gibt's Chinesen. Wer hätt's gedacht? Hey, are you the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money. What? Dwayne must have finished his bid. Shit. He gonna be mad angry. Suck your mother! Dieser verdammte Rocker. Wo ist mein Auto? Dwayne don't need to worry about having that girl's blood on his hands on top of everything else. Mache Jagd. Aber mit einem Auto, nicht mit einem Moped. Die schaffe ich nämlich nie. Links abbiegen. Ah, da vorne ist er. Der kommt nicht weit, pass auf. Den fahr ich runner. Oh, mit dir. Weg das. Ich würd mal sagen, das war kurz und schmerzlos, oder? Her mit der Kohle. Hey, Dwayne. I've got your money. Why don't you meet me at Cluckin' Bell so I can give it to you? Great. Thanks, son. See you soon. Schau dir den an. Vor Schreck erstarrt, oder wie? Die Totenstarre. Hört mir auf. Nein, das Auto her. Meiner hat einen Kratzer. Ja, weg da.